Әуі ең әсәсәт мамашылыр бәвечіклеріңізі, ерлеріңізі, құжығыңызы сағаман жалың, әне сағылығы, әне байлығы сақипа, сізі де ұлыққан міннеттарлығыңызы білдір ес, ешіңіз орны болсын, сейлі қорматың саңлатың айтсын, соғатлары байылды. Әне варис чораплар дейе, аяғын чешмегіні ұрат қорая, оның нәмі дейді. Ай қарап бідем Бұлым қарының де бүймегіні көмеге тиеді, көтерші еді, хан көрірсен есіп болсын. Сау болым. Бұды өзі де ең керек затларын бері, бандаж. Сәңкі өәр ашайды. Бұлыра мені тақмалы, қачан тақмалы білімі, докторлардың сауыра тақат, иншалла. Әне, нәлі пүчкі. Аладаңызды сағы болым, хеме енелерін аладасы не дияңыз, ені сағылығы, ені байлығы сағыпы, ешіңізді сұнып арды өйтес. Алла ярыңыз, көршіңіз несіп болды. Өе, пастер, пастеризирванды, Пастеризированное. Пастер. Индоктабарат. Пастерзир. Пастерзир леняр. Уэ пастерзир леняр. Таш. Все. Уэ пастерзир леняр. Давай. Адам, кимин хақын имелі? Етемін хақын имелі. Еч кимин хақын имелі? Шаған хақын емелдер. Етемін шаған хақын емелдер. Адамын. Адам ме, брат? Адам кімін хақын емелді? Дизейлендірлі хақын емелді. Адам хақын емелді. Кімін хақын емелді? Менің сізден өрінейін. Еч кімін хақын емелді? Ешкімін. Ешкімін хақын емелі. Бәрі бір білдіштің үрінай. Адам ешкімін хақын емелі. Етеуім хақын ешкімін емелі. Бекі дәді бір келайды. Ам, сен менен бір 7-8 аш ұлырақ та, кімім шы бекі дәді дейді бәрі алар, шыла адам шы. Оның, білем ме, бір адам өйден бәді қолдат та. Білем ме? Қолдатлар қойысын елі. Оның бір үйінгіде қолда алжақ қолсаңым, шоңы әділ шоға теріштен етмейім орсы, бар планына бар ау дейі, білең ме? Планына бар ай дейілі. Оны да сен дейін задың ең болса, басқасында ба, оны сен дейін бақаңа берін ақ кәді, сен дейін қасағын шыққан ау. Енді ақ қайы шол аладаңдың аяқты. Бақаңы ардалатмық ба, бақаңы дөңмік ба, оны сен бақаңы дөңіп болмайын бет затлары, 36 кредит алып кетмек, нәйлі? Абой меселесі. Шылар яғы европейский абойлар.
Yine divar için şuraya hali. Panelar değil mi? Adnatonlu mu? Yok. Bana nakışı gerek mi? Yok. Bana yine şuraya hali gerek. Neye kili gerek dedi? Ana 14 tane katalık var. 20 tane kitap var. Görüyorsunuz. O barb yilme ve meriyeler. Kim mi lan? 36 ay karışanına. Rabotayım. Mbappe şey diyor ha. Hemi dediği biliyor musun? Boşun burada kaptıcağına, koltuğuna da alıyorsunuz. Günü. İki mutlunun arkaya tarafı yürüyorsunuz. Cristiano Ronaldo'nın bir hikmeti biliyor musun öyle? Ha? Kapı giyinden açık değil mi? Ha? Suare şey diyor ha. Şey diyor ha. O ne dedi biliyor musun? 3 yıl karışanına diyor. Varım da iken de 3 yıl diyor. Diyor ha Bellingham. Şey diyor ha. Ey. Ulan adamdan çıktım diye de. Bey Arda Güler dedi. Bir mundan fikirlenme gün kayıt diye de. Mesela tekir altın topu aldı o. Her altın topuna da değil o. Koşun alan bu uçsuların hem adım koşun dedi. 36 olan oktar o. Akkaya. Sizin bekliydim be. Peydalanın.